Шупашкар хула кунне халалласа тӗп хуламӑрта велочупу иртрӗ. Унта 550 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем каҫхи хула тӑрӑх 6 километр ытла тӑсӑлакан маршрута ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Велочупу республика тӳремӗнчен пуҫланчӗ. Унтан вара вӗсен ҫулӗ Ленин проспекчӗ, Гагарин тата Калинин урамӗсемпе иртрӗ. Маршрутпа пынӑ май велочупуҫӑсене Вырӑс драма театрӗ, «Спартак» спорт комплексӗ тата Чӑваш наци музейӗ тӗлӗнче саламларӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов малашне те тимӗр ут паярӑнма юратакансем валли ҫӗнӗ ҫулсем тӑвассине пӗлтерчӗ. Сывӑ ҫын ҫунатлӑ ҫын теҫҫӗ халӑхра. Ксения чупу пирки юлташӗсенчен пӗлнӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут велопробегра, мана питӗ килӗшет. И эпӗ каласшӑн спасибо администрацине, мӗншӗн тесен вӑл организовать тунӑ ҫавӑн пек лайӑх велопробег. Велочупу кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑнас кӑмӑллисен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Ытти хуларан хутшӑнакан та чылай. Эпир те вара Новочебоксарскинчен килсе курас терӗмӗр. Физкультура вӑл пурӑнма ҫӑмӑллатать, сывлӑх самай ҫирӗплетет. Финиш республика тӳремӗнчех пулчӗ. Велочупӑва хутшӑнакансене фейерверк ярса хавхалантарчӗҫ. Диджейсем концертпа савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Расиль Мухаметов.